Finally phung kaham non bagai belai khene kok tama kaham joto je yago rangpui jaganang rok ni bagai belai khene sep tabok goria ter ni sikang sini okilam chaini no khoroksa takhuk bini jaga thai eba kheto phalane bagai lukorono phunukha bini khetoni mangphili noi man khana omono 1 kani 5 ঘন্টা nanai sawo obo kaisa ang location sairnai obo kaisa go omo kaisa go imo kaisa omo kaisa uyang bagra tei bagra jigrok bajalai tongo ang nrono ang punone ulo kuno man jani korei boroni documents jotono tongo o khetoni documents haike ba kagos potro jotono thik kuno man jani korei borok jotono roi je painani jago borok thungproi yafairnai ge omo bai umo bebagai 1 ঘন্টা 1 kani 5 ঘন্টা tongo or jaga omongkha kila baganbari eba bazar tola hino thik bini kolagono or jaga bridge tongo kila bazar ni baganbari ni bridge paka bridge thik bini kolagono kaisa bike mechanic tongo sini tiprasani o bike mechanic ni thik bini biskangono suja thangangeno or malainai kheto kainai or jaga baik war pura 4 tala 5 tala 10 tala ti samane or ek jaga kaham engko gomono ang je norok paina muchungnai rok korongoi mano ang bai ani kokduk ni number bising tin rok korongoi manai engke to hambai asung amsakno